Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini lanjutan dari yang kemarin disarai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji ingsun kelawan nyebut asmaul Allah, sifatnya Allah Ar-Rahmani dat kang paring welas asih ing dalem donya lan akhirat, sifatnya Allah Ar-Rahimi dat kang paring welas asih ing dalem akhirat loko. Ini yang dinamakan dengan basmalah, lafaz basmalah. Wa tusanu lan den sunatake apa basmalah bismillahirrahmanirrahim inda ibtida'i kulli umurin nalikane ngawiti saben-saben perkara ghairi muhaqqiratin kang ora den ino. Jadi membaca basmalah ini disunatkan ketika kita memulai segala sesuatu, segala hal. Yang penting hal tersebut bukan perkara yang hina, karena di sana ada asma Allah yang maha luhur. Jadi entah kita mau duduk basmalah, kita mau buka pintu basmalah, kita mau pergian kemanapun, apapun, yang penting di situ kegiatan-kegiatan yang positif kita awali dengan basmalah. Tapi jangan mengawali dengan basmalah sesuatu yang dianggap hina, seperti halnya misalkan maaf ketika kita cekok, itu tidak perlu dengan basmalah. Fa'in tarokaha mongko lamun ninggal sapa wong ha ing basmalah fi awaliha ing dalem kawitane kulli umur ata mongko nekani sapa wong biha kelawan basmalah oleh nekani fi asnaiha ing dalem tengah-tengahe kulli umur biqolihi kelawan ucapane wong rupane ucapan bismillah fi awalihi ing dalem kawitane kul wa akhirihi lan akhire kul. Nah, kalau kemudian kita lupa mau makan misalkan di situ lupa, di awalnya kita tidak membaca basmalah, kemudian kita ingat di tengah-tengahnya, maka masih masuk sunnah kita membaca basmalah. Nah, bagaimana kalau kita ingatnya di akhir kegiatan? Ya tidak perlu. Jadi sunnah membaca basmalah itu ketika awal kita memulai sesuatu yang baik, yang positif. Nah, kalau kita lupa kemudian kita ingat di tengah-tengah, kita masih mendapatkan sunnah untuk membaca basmalah tersebut. Alhamdulillah tawis kabehane puji iku lillahi tetep kagungane Allah fi kulli hinin ing dalem saben-saben wektu ai zamanin tegese zaman wektu kola rupane zaman kola kang idik apa zaman au kasura utawa akeh apa zaman wa auqatin lan pira-pira wektu wa hiya utawi awqat iku azminatun pira-pira zaman mahdudatun kang den batesi. Wa hiya utawi fi kulli hinin wa awqatin iku min ngatfi khosin saking ngatof khusus ala amin ing atase umum. Segala puji bagi Allah itu di dalam segala waktu. Hin itu maknanya waktu, waktu itu juga maknanya waktu. Bedanya kalau hin ini
lebih umum. Nah, kalau auqat itu azminah, waktu tapi mahdudah, lebih khusus dibatasi. Jadi artinya segala puji bagi Allah itu di segala waktu, di segala zaman, baik dibatasi ataupun tidak. Washolatu utawi tambahi rahmat ta'zim, ayil ngatfu tegese kawelasane sapa minallahi saking Gusti Allah, wa min ghairihi lan saking saliyane Allah iku ngala rasulihi ing atase utusane Allah, utusan ila kafatil khalqi maring sakabehane makhluk. Rupane asrofil khalqi yo luwih mulia-muliane makhluk. Wa huwa utawi al khalq iku kulluma saben-saben perkara aujadahu kang mujudake hu ing ma sapa Allah taala Gusti Allah taala ngala taqdirin ing atase takdir. Aujabathu kang majibake hu ing takdir apa al hikmatu hikmah utawa faedah. Wal bariyati lan luwih mulia-muliane pira-pira makhluk. Ayil makhlukati tegesi pira-pira makhluk mutlakon halim mutlak. Au alati awilati utawa perkara fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Bahia mongko utawi kalimah asroful khalqi wal bariyat iku min ngatfil muradifi saking ngatofe lafaz kang nunggali makna yang satu makna. Au min ngatfil khosi utawa kelebu saking ngatofe kalimat kang khusus ngalal ami ing atase kalimat kang umum. Fasayyiduna mongko utawi Gusti kita rupane Muhammadun ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku afdhalu khalqillahi, luwih utama-utamane makhluke Gusti Allah kullihim ya sakabehane khalqillah. Disarai bahwasanya sholawat ini artinya kawelasan atau kasih sayang dari Allah ataupun selain Allah ini tetap tercurah kepada Rasul, tercurah kepada Nabi Muhammad SAW, yang mana Nabi Muhammad Rasulullah ini diutus bukan hanya kepada sebagian golongan, tidak hanya kepada sebagian makhluk, tapi ila kafatil khalqi, kepada seluruh makhluk. Disifati bahwasanya Rasul ini asroful khalqi wal bariyat, makhluk yang paling mulia, makhluk yang paling mulia secara mutlak. Artinya baik manusia, jin ataupun segala sesuatu yang diciptakan oleh Allah, inilah yang dikatakan sebagai makhluk. Nabi itu adalah makhluk yang paling mulia di antara makhluk-makhluk yang lain, atau dikatakan di sini awilati fil ardi, artinya terkhusus makhluk yang ada di bumi kalau dikatakan awilati fil ardi.
Kemudian terkait dengan kalimat asroful khalqi wal bariyat. Al-khalq itu juga maknanya makhluk, segala sesuatu yang Allah ciptakan. Bariyat itu juga maknanya beberapa makhluk. Ini sebenarnya hanyalah istilahnya kalau di nahwu sorof. Di nahwu itu ngatfil muratif. Muratif itu sinonim, persamaan kata. Sehingga dapat disimpulkan bahwasanya Nabi Muhammad SAW itu merupakan makhluk yang paling utama di sisi Allah. Hadihi utawi iki ayil muhtadharati. Ayil mustahdharati tegese perkara kang bakal hadir fil dhihni ing dalem ati iku mumbihatun. Perkara kang ngelingake, pira-pira perkara kang ngelingake ngalul istiadati ing atase cawes-cawes utawa siap-siap liyaumil ma'adi maring dina akhir. Ai alat ta'agubi tegese ing atase siap-siap li ajli waqti rujungi krana arae wektu bali. Lah bali nanti ilallahi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala, artinya mati. Jadi apa yang beliau akan sampaikan, karena ini proses ngarang kitab, nangit kitab, apa yang mau beliau sampaikan ini nantinya adalah kalimat-kalimat atau ma'idhah yang sifatnya untuk selalu mengingatkan kita untuk bersiap-siap menghadapi hari akhir. Artinya disarai di sini dimaksud hari akhir adalah hari di mana atau waktu di mana kita akan kembali kepada Allah. Jadi bukan hanya kiamatul kubro, tapi secara nafsi-nafsi, secara pribadi, agar kita masing-masing mempersiapkan diri untuk menghadapi kiamatul sughra. Kiamatul sughra itu ketika kita sudah saatnya untuk pulang ke rahmat Allah, pulang menghadap Allah, menghadapi kematian, selesainya umur kita di dunia ini. Fa inna minha mongko temen setuhune setengah saking mumbihat. Ayil mumbihati tegese pira-pira perkara kang ngelingake ma utawi perkara yakunu kang ana apa ma ana iku masna loro ai zaujaini tegese jodon-jodon. Wa min halan iku setengah saking mumbihat mau utawi perkara yakunu kang ana apa ma ana iku surasian telu ila tamamil asrati tumeka maring sempurnane 10. Wa jumlatul maqalati utawi jumlah pira-pira maqalah pengantikan iku mi'atani 200 wa arba'asrota lan 14 wa arba'asrotal akhbari lan 14 piro-piro khobar. Aduh, kepotong ya, mau dipotong desek. Wa jumlatul maqolati utawi piro-piro jumlah maqolah utawa pengendikan iku mi'atani 200 wa arba'asrota lan 14.
Al akhbaru utawi pira-pira khabar iku khamsatun 5 wa arba'una lan 40. Wal bawaqi utawi kang sakliyane utawa sakerine iku asarun pira-pira akar. Jadi kitab yang disampaikan atau yang diangkit sebagai syarah ini nanti ada yang sifatnya dua-dua, maksudnya dua hal yang titik-titik gitu. Ada yang tiga-tiga, ada yang 4-4, ada yang 5-5 sampai pada 10. Jadi misalkan 10 hal yang atau 2 hal yang, 3 hal yang, ini terkait isinya dua-dua, ada yang 3-3 sampai pada 10. Dan jumlah total semua makalah itu ada 214 makalah, yang mana dari 214 makalah ini 45 itu adalah khobar atau hadis Nabi, sedangkan yang lain adalah athar atau ucapan para sahabat. Wa ana utawi ingsun al-ana ing dalem mangsa saiki iku uridu ngarepake sapa ingsun at-tabarruk ing tabarruk utawa ngarep berkah bi itiyani haditsaini kelawan nekaake hadis loro syarifaini kang mulya karone jalilaini tur kang agung karone. Nah, sebelum kita masuk, musonef ini masuk menerangkan tentang makalah-makalah tersebut yang sifatnya itu mengingatkan kita kepada kematian, mengingatkan kita akan menghadap kepada Allah, itu musonef sebelumnya bertabaruk, ngalap berkah, mengambil barokah dengan mencantumkan 2 hadis yang mulia, yang agung. Mana kedua hadis tersebut? Fal hadisul awal, fal hadisu tawi hadis al awalu kang dingin iku ajazani ngijazaini ing ingsun bi kelawan hadis sapa al allamah wong kang banget ngalime Asy-Syaikh Muhammad al Khatib Asy-Syami Sumal Madani al Hambali. Syekh Muhammad al Khatib Asy-Syami kang bangsa Syam negarane, Sumal Madani nuli Madinah negarane, Al Hambali kang bangsa Hambali madhabe. Jadi beliau dari Syam kemudian hijrah ke Madinah. Madhab beliau di dalam ilmu fikihnya mengikuti Imam Ahmad bin Hambal sehingga Al Hambali. Sinten niku al-alama Asy-Syaikh Muhammad al-Khatib wa huwa utawi Asy-Syaikh Muhammad al-Khatib iku Ibnu Utsman, iku Ibnu Utsman bin Abbas ibni Utsmana, ya Syekh Utsman bin Abbas bin Utsman. Ngan masyayikhi saking pira-pira gurune Syekh Ibnu Utsman, muttasilan hale tetemu utawa mutawasil ila Abi Dzar al-Ghifari, tumeka maring sahabat Abi Dzar al-Ghifari radhiyallahu muga-muga ngridhoi sapa Allah taala Gusti Allah taala anu saking sahabat Abi Dzar al-Ghifari ngan Rasulullah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima ing dalem perkara yarwihi kang riwayatake sapa Kanjeng Rasul ing mah ngan rabbihi saking pangerane Kanjeng Rasul azza maha luhur sapa Rabb wa jalla maha agung sapa Rabb.
Adapun hadis yang pertama ini, beliau mendapatkan ijazah dari Syekh Muhammad Al-Khatib Ibni Utsman bin Abbas bin Utsman, yang mana secara mutawasil, secara runtut ini sampai kepada sahabat Abi Dzar Al-Ghifari. Sahabat Abi Dzar Al-Ghifari ini mendapatkan riwayat ini langsung dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang mana Rasulullah ini meriwayatkan dari Allah Ta'ala. Artinya ini berupa hadis qudsi. Jadi kalau hadis qudsi ini merupakan pengendikan atau firman Allah yang disampaikan kepada Nabi, yang tidak termasuk di dalam ayat Al-Quran. Bagaimana isinya? Dikatakan pola ngendika atau dawuh sapa ta'ala, Gusti Allah Ta'ala. Allah berfirman, ya ibadi, kawula ingsun, ini temen setuhune ingsun iku haram tu ngaromake sapa ingsun, sun ngaromake al-zulma ing aniaya, ala nafsi ing atase zat ingsun, wa ja'altuhu lan dadekake sapa ingsun hu ing al-zulma bainakum ing dalem antaranira kabeh, dadekake muharraman ing perkara kang den haramake. Fala tadzalamu, mongko aja padha gawe zalim sira kabeh. Di hadis qudsi ini dikatakan, hai hambaku, aku Allah mengharamkan zalim, berbuat aniaya untuk zatku sendiri, maka aku pun mengharamkan sifat zalim ini atau aniaya ini untuk kalian semua. Sehingga Allah tekankan, fala tadzalamu, mongko maka janganlah kalian saling berbuat aniaya. Tadzalamu ini tafangala, kalau di sorot itu dikatakan faedahnya, salah satu faedah dari wazan tafangala itu adalah musyarakah bainal isnain fasolidah. Jadi maknanya saling, yang mana saling ini minimal dua pihak ataupun lebih. Kalau fa'ala ini hanya dua orang, musyarakah bainal isnain. Tapi kalau tafa'ala ini musyarakah bainal isnain fasolidan, jadi dua pihak atau lebih. Jadi intinya kita selaku manusia haram bagi kita untuk saling berbuat zalim antar sesama, entah hubungan dua pihak atau dua orang ataupun membawa banyak pihak. Ya ibadi, kawula ingsun kullukum utawi sira kabeh iku dolun wong kang kesasar, ilaman kejaba wong hati tuhu kang paring pituduh sapa ingsun Allah hu ing man, fastas hiduni mongko padha amri pituduh sira kabeh ni ing ingsun ahdikum, mongko bakal nuduhi utawa paring pituduh sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh. Yang kedua, di situ Allah mengatakan setiap manusia itu semuanya itu tersesat kecuali yang Allah berikan pituduh atau Allah berikan hidayah kepadanya. Maka
wajib bagi kita untuk selalu minta petunjuk atau hidayah kepada Allah. Dan alhamdulillah kalau kita dalam sehari semalam itu minimal meminta petunjuk pada Allah itu 17 kali kalau kita sholat wajib saja, karena di dalam surat Al-Fatihah di situ kita selalu meminta ihdinas siratal mustaqim. Kita selalu minta, ya Allah, tunjukkanlah kepada kami, kepada kita jalan yang lurus, artinya jalan yang mendapat ridho Allah Subhanahu wa taala. Ya ibadi kawula ingsun, kullukum utawi saben-saben ira kabeh ku jai'un wong kang luwe, ilaman kejaba wong at'amtuhu kang paring panganan utawa kang paring pangan sapa ingsun Allah hu ing man fastata'imuni mongko padha njaluk panganan sira kabeh ni ing ingsun at'imkum mongko bakal paring pangan sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh. Kemudian juga setiap kita semua makhluk itu semua tidak ada yang dilahirkan dengan istilahnya kenyang. Kita semua diberi rasa lapar, kecuali kalau kita itu diberi makanan, diberi rasa kenyang oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya kita harus tetap berusaha, karena begitu kita itu lahir, kita itu dalam keadaan tidak membawa apa-apa. Kalau kita tidak berusaha, tidak meminta kepada Allah, meminta rizki kepada Allah, maka tentunya kita itu tidak mendapatkan rizki dari Allah. Kita akan selalu merasa lapar. Ya ibadi kawula ingsun, kullukum utawi saben-saben ira kabeh kuarin wong kang wudo tanpa busana, ilaman kejaba wong kasautuhu kang paring klambi utawa kang paring sandang sapa ingsun bu ing man fastaksuni mongko padha amriya sandang sira kabeh ni ing ingsun aksukum mongko bakal paring sandang sapa ingsun Allahum ing sira kabeh. Begitu juga kita dilahirkan tanpa busana, kita dilahirkan tanpa menutup aurat, maka mintalah kepada Allah agar kita diberi tutup aurat. Rasane njaluk sandang, pangan sandang, menjaluk mari Gusti Allah. Dengan apa? Dengan kita berusaha. Ya ibadi kawula ingsun innakum tamasune sira kabeh iku tuhtiuna padha nglakoni dosa utawa luput sira kabeh bilaili ing dalem wayah wengi wa nahari lan wayah awan. Wa ana lan utawi ingsun iku aghfiru paring pangapura sapa ingsun adznuba ing pira-pira dosa jami'an halis kabehane. Fastaghfiruni mongko padha amrih pangapura sira kabeh ni ing ingsun aghfir lakum mongko bakal paring pangapura sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh. Kita ini disadari ataupun tidak di dalam waktu sehari semalam kalau istilah di Indonesia mungkin lebih siang malam, tapi kalau kita melihat redaksi di sini bilaili wan nahar berarti malam dan siang. Kalau kita biasa siang malam, kita berbuat dosa, kita berbuat kesalahan apapun itu, dari yang kita tahu ataupun yang kita tidak tahu, dari yang
sengaja ataupun kita tidak sengaja. Allah pemberi ampunan, maka perbanyaklah membaca istighfar, perbanyaklah kita meminta ampunan kepada Allah, yang semestinya insya Allah kita akan diberi ampunan olehnya. Sehingga kalau di beberapa thariqah atau ahli sufi itu pagi banyak membaca istighfar, sore banyak membaca istighfar, bahkan Nabi pun melakukan hal itu. Kenapa? Karena dalam sehari semalam kita banyak melakukan dosa, dengan kita berbanyak istighfar, harapannya semua dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi, kawula ingsun, innakum temen sedune sira kabeh lan tabluhu, iku lan tabluhu ora bakal bisa tumeka sira kabeh duri ing bahayane ingsun. Fataduruni mongko padha amrih bahaya sira kabeh ni ing ingsun. Walan tabluhu lan ora padha bisa numekakno sira kabeh naf'i ing paring manfaat ing ingsun. Patang fauni mongko padha amri manfaat sira kabeh ing ingsun. Artinya di sini ketika kita apapun yang kita perbuat itu tidak akan memberikan manfaat ataupun memberikan bahaya pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apapun itu, walaupun kita beribadah sejatinya itu kembali kepada kita. Kita syiar Islam ataupun kita memberikan manfaat kepada orang lain itu tidak akan kemudian merongrong kekuasaan Allah, tidak akan kemudian menambah kekuasaan Allah, karena kekuasaan Allah itu sudah mutlak. Jadi apapun yang kita perbuat, entah itu baik ataupun itu buruk, itu tidak ada manfaat ataupun bahaya yang akan membahayakan atau memberikan manfaat kepada Allah, tapi itu akan kembali kepada diri kita masing-masing. Ya ibadi, kawula ingsun, lau anna awalakum, lamun temen setuhune kawitane ira kabeh, wa akhirakum lan akhire ira kabeh, wa insakum lan menungso ira kabeh, wa jinnakum lan jin ira kabeh. Bersyukur dan ikhlas, himpunan mahasiswa Islam, yakin usaha sampai untuk kemajuan. Islam